Хэр лэ танай зүрхэ бүли ааб. Мүнөө сагта буряад үхибүүдэй түрэл хэлээрээ дуугархагүй байхада, Вова үхибүүнэй Зэдын түрэл аялгаараа хөөрэлдэжэ байхада үнэхөөр лэ гайхалтай байна юм. Тиихэдэ мүнөө хүдөөгэй ажабайдал тухай Вовын влог соо үзэе. Мэндэ амар бултанда, би Вова гэжэ нэрэтэйб, энэ минии уже хоёрдохинь влог боложо байна. Тиигээд энэ влог соо юу болохо, би таанарта хэлэхэгүйб. Таанар оосноо хуу юумэ харахат. За, эхилэе. Борёог руу ороходоор, энэ хоёр гэр бидэнэрые угтадаг. Оо, ямар сайхан хөөрхэн хүн ябажа байна. Сайн байна. Сайн байна. За, танилсая. Танилсаха гүш? За, сонин сайхан. Сонин тиигээд юу байхаб даа мүнөө тиигээд. Хүүгэд хуу томо болоо, хуу ажалтай, хуу аминдаа гаранхай, нэгэ внук тиигээл һонилоо байна даа. Тэрэ внучкамнай ерээд байна городоос. Ямар олон хүүхэдтэй. Сайн байна. Энэ манай клуб, эндэмнай олон мероприятинууд үнгэрдэг. Эндэ бидэнэр Шэнэ жэлээ угтадагбди, Сагаалганаа угтадагбди. Всё. За, энэ манай һургуули, би эндэ 2 жэл һурааб, тиигээд Петропавловкын һургуулида һурахаяа ябааб. Эндэ би һурааб дүрбэдэхи класс и табадахи класс. Тиигээд, Вика, ши эндэ хэды жэл һураа? 9 жэл. Вика эндэ 9 жэл һураа. Тиигээд мүнөө минии дүү энэ школдо һуража байна, дүрбэдэхи класс. Шагай наадахамнай, наадахамнай, наадахамнай. Хүдэнэй хабагты. Я не задела, хватит! Нет, я не задела. Дорогая моя, я не буду. Она просто мимо пролетела. Ещё чуть-чуть и задевать всё. За, энэ карантинай саг харанагүйгөөр би газаа гаража үзөөб. Айлшад ошохо. За, буряад тухай асуудал. За, эгээн первый гэр Августина Бимбаевна гэр болохо. За, за. Оо, сайн байна. Сайн байна, Вова. Сонин сайхан. Бараг ничего. Саашандаа сайхан ехэ, мүнөөдэр ехээр шангаржа байжа байна. Хотын танилсахадаа, ходол асуудаг юм: «Чи хаанахи?» Би хэлэдэг юм: «Би Буряадай хүбүүн байнаб». Тиигээд сразу юу, тэрэ чуханууд хэлэдэг юм: «А, баргойская баранина, мы знаем». Тиигээд юунэй түлөө? Тиигээд юундэ Баргой маха хүнэй шуһан ехэ дуутай байнаб гэхэдэ, манай юун, Баргойн таламнай вообще хужартай. Хужартай, аха. Баргойн горхомнай иигээд хатажа эхилхэлээрээ, иигээд хажуугаарынь газарынь харахада, хуу сагаараад байха. Тэрэ хужарымнай иигээд хатажаад, иигээд сагаараад байха. Саашань болохонь иигээд хужаршань иигээд, саашань иигээд сагаараад хэһээжэ байха харагдадаг. Аха. Мэдээтэй. Тиигээд ондоотой, вот, ондоо юугээр, улусуудаар иигээд харахада, ондоо районуудаар харахада, маха амта ондоо. Но Баргой маха, манай юун, Баргой маха ехэ дуратай. Манай эндэ олон КФХ стоянкануудай юунэр, эзэнэр Баргой маха тушаахада, юу яадаг, ехэ баяртай байдаг. Аха, Баргой маха ерээ гэжэ. Город Улаан-Үдэ хото тушаахада. Олон стоянканар бии болоо, залуу айлнар ходо олон бусажа байна. Хуу сельское хозяйство үргэжэ, үхэр малаа хаража, үри бэеэ һургуулида ябуулжа, Баргойн һургуулида, аха, байжа байхалаараа ехэ зүбшөөтэй, гоё байна лэ даа. За, мүнөөдэр гоё үдэр үнгэрөө. Мүнөөдэр би газаа гаража үзээб, наконец-то. Тиигээд хүнүүдтэй уулзааб, таанарта өөрынгөө, захуурынь Буряадые харуулааб, тиигээд өөрынгөө һургуули харуулааб. Тиигээд айлшан Агустина Бимбаевнада ошожо ерээб. Агустина Бимбаевна намайе буряад тухай хөөрөө. Тиигээд иигээд главное би юу, Буряадай баранинын секрет мэдэхэ болооб. Тиигээд юу гэжэ иимэ амтатай байдаг. Тиигээд таанарта би мэндэ хүргэжэ байнаб. Тиигээд дахин уулзатараа баяртай.